ka munta le komi ko Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. I be wo bee ke la dookuu kolaŋo le ti. Saayiŋ Saturday, Sunday le tuta. Wo Saturday, Sunday, niŋ i ye wo celebrate, i ye i laa Saturday rek, a ka munta le wo Sunday ite be i laa la soomoo ɲiŋ, wo mu dookuwo le ti. A ka caakaŋ maalaŋo la kodoo la. Laa wallaahi, nte niŋ ŋa maalaŋ wo maalaŋ je, a ka a la family samba police. Fo niŋ ŋa lawyer kendoo taa jee de, miŋ be i ɲoori la seeloo kono jee. Because, can you imagine? Saturday, Sunday rek, the whole week, Saturday i ye i laa, Sunday rek, a ka i alert ko Monday dookuwo lemu. Ite naa maalaŋo la kodoo muta, i ye wo bee tiɲaa. Saayiŋ wo to, nte niŋ ŋa wo je daa wo daa, maalaŋ wo maalaŋ ka a la family samba police, n contact now now. Ŋa lawyer kende kendoo taa miŋ be loo la i kooma, ka i la family bee samba kasoo kono. Nte nte wo maalaŋ caakaanoo ti de. Ko doo be i dajale ko i be tuli noo wo la. Niŋ n na musoo loŋ, ŋa a fo a ye ko paakee taa le yaa. Tee baa maayo. Department ti jee, moolu bi taa complain na daamiŋ. Niŋ a maŋ ke n na WhatsApp olu ti. Ali ka muŋ ne je le? Alitolu ka muŋ ne je le? N be ali block la de. Ok. Ko saayiŋ policeolu buka soŋ ka moolu la case taa. Case wo case i ye a samba police station, ko haa, it's a foolish case. This is not a foolish case.